Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus sawv daws. Lub sij hawm no kuv los qhia txog lub app peb download los saib hnub nyoog yom. Xws li nim no ces peb leej twg twb yoom cov maiv kws kim nyiaj thiab saib tau mas xwb yom. Ces kuv xav tias peb tsis yuav tas mus yuav cov early los dai pem tej phab ntsa tsev peb saib yom. Peb cia li mus download lub no xwb na. Lub nej pom na, lub early Việt Nam no na. Peb mus download lub no los ces yeej tau na. Ces peb yuav mus kom kawm subscribe na, peb mus ntaus ntawv tau early Việt Nam na, peb saib thooj nkaus lub kuv no mas thiaj tau na. Ces kuv ib pliag tus link download kuv tso qab zaj video na, ces leej twg xav mus download hauv los yeej tau ib yam na. Ces kuv qheb mus peb saib me ntsis na yom. Ces nws zoo no na. Ces hnub no 20 npua na, thứ tư ne, hnub 20 npua thứ tư ne. Ces tag kis Việt Nam 21 na, ces peb saib no ces hnub twg mus rau hnub twg peb yeej paub yom, peb cov xav saib hnub nyoog mus rau tus tsiaj ub tus tsiaj no peb thiaj paub thiab peb xav saib tus tsiaj zoo li cas peb thiaj paub na. Ces nws muaj txaus na, lub no ces yeej nrhiav yog kawg yog kawg na, kuv saib mas yeej yog ib puas feem pua na. Ces peb leej twg xav saib xav paub hnub nyoog zoo ces peb mus tải lub no coj siv xwb yom. Ces kuv qhia zoo muaj li no xwb yom, ces leej twg ho nyiam thiab ho xav sib paub YouTube ces thov nej pab xub kuv tom qab ntawd kuv pom kuv mam rov qab xub rau nej yom. Muaj ib txhia phooj ywg xub yus tab sis nws sau ntawv tias sib pab lossis nws sau tias xub no rau yus ces YouTube yeej tsis tso cai yom. Dhau 2 xuab moos ces YouTube muab tshem los ces kuv xav peb txhob li ntawd yom. Ces kuv los tso tseg no xwb na.